Alright, uh, Omweshimiwa Samuel, ase eng'encho yokoenda bwango, eh, inki gwakorire ekero kende omwananchi bw'ecounty ya Kisii arakwegene gokoa ekerogo ki'oboseneta? Inche buna omwananchi, nabeire nkorwanerera abanto baria batari kwenyara, bakounererigwa, wanaodhurumiwa na jamii na uongozi. Inche ase nyigwete buna omonto oyo, a- ounererigwe inche nonde. As a private citizen, timbwati resources, ndanyare gokora ebinto ebi abanto bande bagokora, but out of my effort and a will na okoigwa amabera ase abanto abange, inche ase emechando ere nigo okonyora nde. For example, tiga nkoe omofano, inga iga iga Nyaribari, mosubati naro obwatetwe amarwa, akagenda kotini, agakumerwa 8 months gose efine ya 50,000. She could not ready 50,000. Bono inche ekero nacha konyora amang'ana aya nachia ko investigate, omong'ina oyio nigo atigete omwana obwate emiaka etato nyomba, na miaka kumi na mbili, bakwerageria. Ekoti ekamosiba, abana aba bachandegete. When I got that information, niliona huruma, nilienda mpaka nikaona vile watoto wanasumbuka, wanachirisha. Mimi mwenyewe, I knew it on Saturday. On Monday, that woman was released out of prison Bosongo gaiga. Nkamoirani, nkaboye. But you see, kero ore omotaka, ase nonye judiciary yoka estyle egogotreat. I went mpaka gari nkobora efile ya omong'ina oyo, yamosibete ntankondore. Ng'aki mitigation ng'aki yarenge? Did you consider buna omong'ina one abwate omwana bwa emiaka etato? Did you consider this is a widow? Did you consider all those factors kera mware koirwa esentence enke buna oyo ase omonto omo echurch ere eyachete kotini na amang'ana aya abwate omotwe akamoaka miezi nane atari goconsider the factors? Those are the factors that are supposed to be considered. And I say, ebitari ere bweka, abanto abange Lakini mheshimiwa, on that case, ase ekesi ekio ogokwana, gwakonyete omosubati oyo mbuya. Thank you, okamokonya akairanaka. Lakini number one, amaru korosia nare illegal. Echang'a nere illegal ase omobwekano goteba. Tokorengereria ng'a kero kende to some extent abananchi bande mbare nabarabwo bare against amaru bararengereria ng'a kere kende you are advocating ase amaru kwengwa. Secondly, inee ekero kwamo kwamokonyete akairanaka, nkwamegete onyorire enchera ende y'okwegendereria ase obogima, ekiagera ekenyugwa ekio bono tari gochia gokegenderera? Bono egento kere one eke, amagoso ngokorekana are ase echami, corruption nero abanto nkoiba bare, abwo nkwenga bare amarwa, but it must be a punishment ere reasonable. A punishment etari koumisa, nabo okoumisa oria abana rende, no you consider other factors. Inche tindi go advocate ase amarwa. But the thing is, kera amagoso akorekanire, let us be reasonable when we are giving punishment. Nabo oteba nobwate abana ee, rika nare kogwaka 50,000, 10,000. Echiakonya, erinde baria batigara nyomba aria mbaumiseka. Inche egento nare go protest ase omosubati oyo, the punishment was unreasonable. Because tabwati monto okomotetea. Lakini onye nomonto orenge ore afadhali, tarecha koegwa punishment enke buna eyio. Naende bono ase nikwamboria, kera arusetigwe echela, mokungu tari kwenga amaru, is now she is a good farmer right now, she is farming, ameacha, anaenda kanisa.